Ngā tuia ki tērā kātahi anō ka tīmata ngā whakawhitiwhiti kōrero mō ngā kokoraho a tētahi iwi e whai hononga nei ki te awa o Whanganui anō hoki. Kei raro i te maru o te maunga o Ruapehu ko te iwi o Ngāti Rangi. Ko te whakapae 17 miriona tāra te uara o te kerēme nei. Hei tā ngā kaiwhiriwhiri o te iwi ko te hiahia kia manaakitia te taiao, otirā kia whai oranga te iwi. E waitohu ana te tīmatanga o te ara hou mō Ngāti Rangi. Kua tae atu ki te first base noa iho. Ana, engari ko te take o te awa, kua tae kē ki te home run. Nā reira, ko tā mātou, ko te agreement in principle nei, he first base noa. Koinei te tuatahi o ngā iwi o te takiwā o Whanganui ki te whiriwhiri i te whakaaetanga whakataunga mō tō rātou kerēme. Ka whakaokia mai ētehi o ngā whenua tūpuna ki a mātou. Māringanui, ko te whakaokia mai ngā roto e rua o roto o Rotokura, he wai tapu nō mātou, me te mana whakaāere tahi me Te Papa Atawhai i ngā, i ngā whenua neke atu i te 8,000, 8,000 heketea. He uri nō Ruapehu maunga me Whangaehu awa, ko rātou anō tētahi o ngā iwi kaitiaki i te papa ā-motu o Tongariro. Ko ngā take mō te maunga, kua rāuingia mō te āpōpō, kia āta wiriwiri mātou ngā iwi katoa o te maunga i ērā tū take. Kei te whai ngā kaiwhiriwhiri ā-iwi kia eke ā rātou mahi ki te taumata e tau ai ā rātou tika ki te taiao, E taea hoki te whakawhanake ake i te iwi. He oranga ngākau, kua tae mai ki tēnei waanga, me te mihi ake ki ō tāua mātua tūpuna, nā rātou tēnei uarahi i para, i wāwāhi, kia oti mārire ai roto i ngā tau tata nei. I te tutukitanga o tēnei wāhanga ka haere tonu ngā whiriwhiringa me te Karauna kia tatū rānō ngā hiahia a te iwi. Irina Smith, Te Karere.